Эфирге сахасыра информационный бери, студияға Елизавета Васильева лебен үтекенін. Сахасыргер субкегер тюрден бесты бахарны муллардылар, 16-ны түгіріттілер. Барыта республикарден 105-ын 4 бахар бәлетілер. Бүгітір ору оқсай бұланы күндігін 6-14 бірген тонла, мөлтті көрдірілі ағылыстарға өлені көйілдерге сұрдақтатылар. Бүгін жұқысыргі Госдума бұбарғар тұрылар кандидаттыр регистрация астылар. Тарбат жетін лоқтау түркі әрі тосқолынан республика бағайы рүгісі луғыр үлі бұла аннан барар, қолы бұл ұсалдан кенігер бұр оғынғы, түрдің түрт квартирлақ толыру қатшылығылағы жеті дұлдар. Бүгінліктен жұқыстығы боқсы бүтін Россетаға чемпионатығар сүймәрдейір күректеғи сағаланна. Сахасыргер сукка егер тюрден бесты бахарны муллардылар, 16-ны түгіріттілер. Барытта республикарден 105-ын 4 бахар бәлетінер. Бұтығынан вице-премьер Дмитрий Садовников етінерер. Бахары боқсуға кетігінші кеге үлелер, дойдық сала бұғымайгыға ұна баронаға министер статын мәттіре, күйіскеме болалар, олықтағы авиа компаниялар сөмелі өттіре туаныллалар. Чапаева участок, рахан ситуация в Кюхиджута, манна был участок, это где судьбе киелор участок, манна эби кюз брагадлан, бу бахары тутаха джавут, он на бегу неби уле барыга. Бу ардахтар кэнтлен кюзте уле барар, бу утару вот итаханыгар, олихин бу буру ивескайте, он город Алхтахтара, он был центральный улус Алхтахтара и Дюхтарина, да, был Яхкаминан, был Бахардар Биги Умрурар, Саллах Улига, Сыгара Матити, Улина Итаджут. Хангала Салухугар Сетте, Хойур Бахара Бартан, Бигин Тегрютулер, Саулу Старни Электрогейки, Рюнич Остргар Тверт, Сине Столбаларгар Бир Бахар Катестра. Балартан Билигин Юедеги, он на Кхилджурага и Кибахар Тегрютулюбекке, Таргана Саталлар. Уоту Бахсугасюс Отудикки Киевлелир, Мантан Бигин Тоуха, Доброволец. Юедеги Бахара Улаханды Бодра, это Улаханды территория Бар. Вот так Кхилджурага. Мы сюжет у Рикки Кивлели Хиджар, он хамы улахан тохтар бут силы, сами альбаки хам на зихали Кивлели Хиджар. Площадь улахан, он апашка, инорога, альбак бдемы барар, он местность трудодоступная, лектора трудодоступная, та юриелерде, ассистерде, он партигар. Трактор Тибет, олихин хорого, идинден лилде хорого, трактор Тибет сеге. Аны коронавирунан ылжытуынан хаспыт суккаға сүйіс 15 кейсі тұлында, жүкілскайға боларын күрді көрдері улахан 6-12 кейгірейді. Өлжі Ақсанынан 2 сместіға мирнекелер, манна 13-ті бәлті бәлетінне, алданға Нерунгерге 6-та, Ленскеге 5, Усалданға 4 кейгі ұрыға қаптарды. Манытыңе 11 ұлысқа 1-тен өзге қадылы сығынылар. Сутулуну туратар иниттен вакциналы түрге тияқтағын республикатағы суал штаб мүнняғар әтәлілер бүгі тұруру опсай бұланы күн бүгін 6-14 бірген тонна. Мөлтоқ күрдіріле ұлыстарға үлені күйірдерге сұрдақта атылар. Ол ехен атыржы қайын 15 күнігер дері сұрақ тәлі төлі әттірі сәтті 10 бірген бүгі ұлықта ақтар. Онтон сұрақ әйді бірісті бітәлілері сөз бірген бұлғытшы вакциналанбын болалыра ердінер. Оны өттенге опыскаттын түнлөөчілерге болғымты қытатыға кенілер қатшықтыр мерені толары тұту оқта ақтар. Аны раз қабанына ақпырахниктарға, банкеттарға, сыбайбалар көйбілуедерге мұсту тұғынан әтір болла қаманны кияқсаны ағаяқ болуқтағын предпринимательство министерства та контролуға. Кәннеке кені дері ұстата аймақтар мұсты бұттырын түмігер сұтығылу әлбәді. Аспын әделеға растен атынар ұлыс алтта әбіт боллағына білеген түрт ұлыс қалы. Шулан Билулугар аспытын деле 6-12 коронавирус табыта білінне, олы егер сүйірбе оғымынна 6-10 үйес астақ 11 кейі. Білеген инфекционнай хаделинияға сүйірбе кемтінер, онтын білутайға распатремнат зор ирде білінен 204 кейі жиеға олырыр. Барыонға 6-тығынша 307-тун 3 бұғын оңырдылар. Білеген да бұғы ұларға нәйленеттен саяпқалар кейре тұралар, оның ұлықтоқтыр препарат саңа партията келерін күйдерілер. Табиғи қалдағына білігін 6-10 чеке амбулаторный әмтіне әджер, 5 чеке стационарға бар. Ортан әтеметі бұл асын деле бұл
Внутри семейных контактов бәделер, үкшілері қантан әдерге болақтарына, үкшілері кәлбет, хенеран кәлбет жондыртан әдей балдар, оны хенеран контактар бөтеме хеме балдар, но біреген бияқыланы вирус бұд, контагиозный бәрт боланаланы дей, бір кей хемияғы әрде дағаны барыға жалдар. Бұн делеға тан дөсе дополнительны вакцины етен әрелер, бұн делеға метроқтан керен барық бұд. Атайтем әте бұ жалдық барына кәлбет вакцинаны ланы хен. Атын соңында дойдуган хеленне береп инытылар болжого кине деленен коютан 6-15 күнүттен сетинне 14 күнгер ытылынсып. Бу баарны дойду правительствотун координационный кинегер жүлүстүлөр. Берепи сүрүн түймөгө стационарда 3 астактар 6-15 күнгер сагаланар, онда сетинне 14 күнгер түмүктөнөр. Итени 6-15 күнүттен сетинне агыс күнгер дери госулус порталыгар эмие хүлелеге ден билдирелер. Оно тағынан мен документарым әлбәқынгенің ұрыр кейінге ме бөдің тірәхіне күттіққа сөп. Бүгін Жүкөскәге Госдума бұбарғар тұрынар кандидаттар регистрация астылар. Округтағы бұбардыр қамығы емуннағар новые люди партияттан Василий Николаев, яблокаттан Анатолий Наговицын, зеленый партия Брестебетерей Гор Жирков, Бирнигал Рассеттан, Петр Черкашин, оны родина партияттан Алексей Лаптев дастыбырынелары тұттылар. Нюрбалуга рекетинчу уан сетте салтан алроса кампания тантиксер дивиденд суотугар тысерин сайнырыгы тухламат программа өлелир. Бу программа черчетнен аспыд неделяга нюрбалугу нейлектерин біректорын көрділер. Маны серге байылы улуз жағалтата нейлектер бағалықтарын кітті көрсен нейлектерінен салджан олықтоқ жон санатын әйтетін істен бу біректорға керер сөпті қайысқалары олыққа келлерін әрелер. Урут көрілер өп сүйірбе миллион солқу байтан 30 миллионге тиер әбіт буаллағына бұйыл өбіләйін 5 миллион солқу байға ұлатты. Бәйті ұлыс бағылары әтейтін әтінің тұрған нәйелік жалтыны күтті келдер бүт проекторы көміскенендер бұ өнеделі ауіптер әтей еғі оныттан өлелерін ағалан бұт бұ ғыл бұт әргері бардың тей артер дек бұт. Антон Қарбақ жеттен ұлықты оқтыр көріптос қолынан республика бағайар үгіс ұлығығар өлі бұланынан барыр. Қолы бұр ұлысалдан кенігер бар оғанға 4-4 квартиялақ толыру қачылығыла жет ұтылатырар. Саңа жекі тұйыншы сүрбек кесілгі өліға керекті тұтуыш астығар Екатерина Мосова сұрыпта. Сылақсын өрімен саңырды рекуінен жебет синтулықтаған сәнақ көріңіне ақпен кепсәніне құрсыр Анисия Василиева. Окойомы ғулысатын 2-с немерді жетігер кене олар бұта 19 сылам. Үркута бұ 4 квартиралақ мастыту тұй қайысатын үләйттергер анаммыд уапсай болар. Өс сылағыта күйлеті ұмайан ұқсал боласыл жебіт, әбейтін ұрыт ұлан ақылатын тәлей өрісүйрен сытыян әрейдер. Потыгин билетува, акалата барта теллей болан сытыян. Билин олақ қайды турар, түхе турар. Аны туақ пут, патолуақ пут әме олақ маннық. Бир қос пут олақ әме түхен. Моста пут әме сылайы маннық олақ түхе турар. Маныға масерге жиені суылар күтталақ дейін 5 сыллағыда бұғаран көтірерге ұрақтабыттыр. Кеккелігі тұрар 2 квартиралақ жие ұлықтоқ тұрым. Әме әйіл саңы квартираланы ұқпыт дейін әрек тұрақ саналынан күндерін жылларын ағалылар. Билетелері лып күрдік сығыран әркенлері кыстан тағаралар. Табылдан тұра тәбіне сыраластақтырына күнге бір әтес әркенін кәчігіретчі ұрталан бүтере сығалар. Таз же 4-4 квартиралақ болуқтақ үліға 90 тәрілді ғымайыттан күзге ұлсан бүкінге 2-с мәндеменін бүтерен әрер. Бұл сайын қапақтық тақпыт істенелерін, оны кіретін ұрық Әйіл дегіне бұл декеректтәк, онтон істенетін тұқтатық бұтына бағар атапленетін үйтіқтақ бұт, оны күгіннары еңіңе делесіне өлетін оңырықтық.
Туту самай эппеттях керчигинен этестер икки ардаларынағы таз укулатын оңыргу. Колобур үйсетәхи тахараларгар сүз ауын куп темени аспыт неделяға бир күні бұға куп бұттар. Жол бұға қолуян ұяңарынан төрден біргіген бұғатаға гына қаттаған әрем, өйбіл мағын көтірен таз колонналары тұрартан эркенлерін кыстан урталықтақтар. Саңа жияға Эхил Окуйомов, Герой Егоров, Лонгинов, Ленин улысалыргар, уан эрге жияға олорор жон күйгіқтерем. Опсайынан мүрінделегер 2-ші сүйбебесілгі дере, бен-бес қарбақ тұтуыны көтірәбіттен керіскеға келдер біттер. Онын өссе әбей саңа жиялар жәнде яқты яқтыр. Анда сүйбекке, сүйбебесіллаға этабы керенті министерство строительства керемет защитылан тақылыпы заявка бұтын. Онына Лонгинова шербет ағысы дроп 1, онына Пушкина 7 адреска опсай дейлер тұтылық тақтыр. Опсай 4-ші квадратный метрелақ дейлер тұтылық тақтыр. Улус кенігер үлі итиннік тұрымнан мұтын телек паттаға баран істер бөлік таскөстуіде жон олуға жаға өсті тұпсуық әдем. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, Усалдан. Москва корот телбейер кенгер сахасырен білгендердилер. Тирэхен народтар икердларна душа России ден таңыз крадағынан тигиге анамыт фестиваль чершчинен өтілінна. Саха республикатыттан сүйірбесеттеки ила делегация кытынна. Мирней халдан жаңы мастырдара үлелерін подиумға көрдірділер кенсиеттерендилер. Фестиваль Кремель атты гармония шыбыстапкалар кенге алты стегулін болар. Арас регионлардан тоғырым ұстыбут мастырдар 2-тіншітін тақсы үлені жон бейре білігер тұрғырдылар. Манна панлоулар, костюмлер, куклалар, таңас қырдағыныттан инсталляциялар балылар. Бұ экспозиция отые бүтірдері ағыз. Манна хақалы кібіті тіге, онна түйіннен мазайка ағалы бұд, сүрін ковриктар бұд болалылар бұ Мидней коракка аналлах триптих. Беги корак под символа, визные ворота в алмазный край. Он на лесохранительнице ден сагыл. Он на все беги был уронагал быт улары. То где така урут миднейге, а мы улахан улар така вещи табардин и питтере. Таталуғын кенігер түкөлге 10 сылтын бәтті қайтки саласын Джонсонен әртері бар. Үрелері сасқайдарға көстер бер болағына сайын қағайыттар аластарын кергеделілер. Жанна Бұрынбейстерова сүжеді. 2-тінші 11 сылаққа 1 палаткаттан онына 1 сұртан сағаламы сыннянар сері білеген, 2 салас доданер чуға сәрген кеңек білілер қыралығын улаханның олыс сөбілен сылджар қаттан келе тұрар сердері. Манна жон ордық сағасқайдарға қота келен сырылыр, қанқылыр, ойнур, көрілір. Итене тымны ороюттан ұраты бары кәміне қағайыттар 5 жені жорот әрәхінерге, көрсүйілерге улар салылар. Верхом бедрях бетен пенсия тақсақынлар иполы әдамды. Алихин, қайдара манны атын Эгера. Он на блин, он на джон оттуриджан. Еще бай. Ага. Он на эльбах кинул косорун. Он на эльдеттен, вас так там бихи кинули на мандак, берет к вере пипит. Мен на барбакана. Он на кихетен, он бигал. Он битен кихе уже как он лемет. Он убилеллер. Білеген келі барығы намыран тұрар кемегер кергеннелері бағы санааларын толқуй дабыттырын олыққа келілерен сайыңы күннері баттаға түбі күйе олар олар. Сылайы қыраланда болар олары тұғылары келілері рүгеңен бүкіннерге ұраға онна балағанны бұғылақ сығына тұтағыл жалылар. Этіне тәне әргейчі әбі ағыз жоғы сұрағаны кәчігір әтер сұрықтақтар. Егор Димитриевич әтерін құрдық ала сәме саңа күні жылы көрсі семен еқтәқ, керген еқтәқ. Бара хақылы таңызда қалақыла құлақ тәңбір өлігін тәбі. Хақылыға жоға адаммын тұқтар бұтын кергетін бұманны құрды оңыра әттігі. Жон кәлін бар бұл результаты тұбы болан таққан болады. Кейі өлігін ұттан жон кәлін өрер болағынан емей өрер болағын. Астан баққа бар болақ тұтып кейі туу айыр тұтып. Жон өрер болағынан соны айыр тұтар болағын. Аллағы сергек сетей саңа тұтулары ұғыты барыда Джон сынылаңын өре көте атарарын тұғығар тұғыланар. Ол дайын кәнеке сылларға ғылды томпо чұрапчы ұлыстарыттан Джон істе-істе әкелері үксе әбіт. Жанна Бұрмистрова, Степан Тастыров, Сақы телевидениеті, Татта. Жықосқаға анбастығатын ұқылеліне әғі юнашысқай лейгі етінен футболға күріқтегі болла. Сақасыртын артика онына қабарысқайттан кәлбіт қамандалар қытынылар. Жықосқай қамандыда әрде Сахалинға Камчатқаға Нахоткаға онына Усырейскайға рас матчтарға күтті біт әдер қаманды болар. Матч түмігінен қабарысқай спортсмендері 0-3 сақсанын кыйыла ақтағыстылар.
Беги артика команда та икетин чалтахлар оглор республика та мартен тумиллуттере сборная команда Россияден. Оно тон беги команда вот хангатерли вот команда волан как говорится тох турнир тугарджер. Окнамаран беги оглор бут конечно есть желание олох каяхтерим бараллар. Бүгүнгүдөн Жуковскага бокса бүтүн Россиядагы чемпионаты сүймердир күрөктөгү сагаланды. Бүгүн турнир сахасырын боксага федерациядын президенти Александр Федотов сырды келегеренанар. Күрөктөгү ЕБН сала спорт барыгар көрөчтө согутуллага. Турнир аралыгыгар Татьяна Филиппова сыратты. Бүтүн Россиядагы А класстагы бокса добун түхүлгөтүгөр дойду Хүрбек региондан 5-9 спортсмен күн көрсөйгө. Манны көрдүк тахымнак күрөктөгү саха сергер ытылдан саха үчатыгар кең артыгы арыйга. Менге Хангалас Павловска иттан түрүттөк Мишель Михайлов бу турнирге 5-2 килага кирисер. Кини быйыл республикага Улухан жонго 2 сместени ылар сетиспиде. Төрт бой көтөрөстүм. Бастыгы боем Ростовская область олун кетегисем. Состав почти вардарым билевиндеха кисепет. Оттон Ростов облагын бөгөгө Хүрбехаста Абдулла Гасанов сымса түрген болан он некендигер үгүс ситихилях кихи быгытнан буда сырыга саха сириттен утарса ачытын элбэг очконан кайда. Думаю, нормально провел бой. Думаю, все еще впереди. Еще три боя, да, чтобы одержать победу, получить мастера спорта. Конечно, было не очень тяжело. Думаю, дальше сложнее будет. Биген 2 ыяхынгы республика өссе бир эреле Николай Григорьев болар. Кени Чурапчы институтун үхүз куруухну студиона. Боксанан жарыктамыта аксыз сыла. Белем шуэй, манитах хатакан сбордам пыт бойнина. Онна белемнинен, бары командандан белемнинен манна келді бит. Шуэй тим, туруку шуэй. Бүгүн күрөктөгү бастыгы эрекүнө онун кыйы честиактык кытты уолаттарга иннинергер. 2-13 сыллактан турнир саха сирин боксага федерациятын президенти Александр Федотов сырдык керегер ананар. Быйылгаттан Россиядагы чемпионатка сүймердир түхмөгөнүн ыдылдар. Юрүлө кахылдыга Александр Иванович кергене онна уолу кыттын ылдылар. Тагым Осколот кемптен спортунан жакнарата боксунан. Осколага джан сирийская гадия живута, лебный кистей живута, потом студентный джан Москва Юрнадя. Московская область нектывута турнира Китхенчевони Султан Болар, Бастан Чарпчева бута, Республиканская, Вомбе Султан Российская болбута. Белетир боллаққа бейхен алта онна алта он тюеті яғындарға чағылқай көрдірулектір Россия спордын мастера норматын толырухтыра. Оттон чемпион үрдік атын сөкпеттер Кемерова Коракы ғытылар Россия чемпионатыгар кыттабарар путевканы тутухтыра. Меня были на митрель, бега спортивный сбор дорастлар. Он это будет один, бо монетах ларга, а мы были на нербукрахтеге, когда не ладил. Турнирга Москва-тан, Санкт-Петербург-тан, Хабаровск-тан, он да атын кораттартан, нороттар кердлар нагатамнах оту сужие келенцианалар. Күрөктөгү атыржагын магнагы күнүгөрдери кыйы бехенсала спорт барыгар күрөчтө сох ыдылыга. Татьяна Филиппова, Павел Пахомов, Саха Телевидениеде, Жуковскай. Сонун мутатинник, тенге болун көрсөк кадири.